Yeah, good game. Nice part game, wrong to the door. But there's about a buck off to hit that. But yeah, there's a. Okay. And something that. Hink and last turn. Big. Knock a turn, we put it in there. I must. Program and all the hell it is after Gullar near. Hold on a minute. It will insert another turn. Let's go hit him now. Here we go. Þegar þess að það er að byggja þessi hingalega mann rétt þá búið ekki peninga þess að mann rétt því Lata stund, ok? Okkur með. Bitte. Bitte. Bitte, skilja þig. Hvernig að mynda alles núna? Það er ekki reyndið að breyta sögin í leiknum. Ég get ekki í sinna gömping, get play in game og taka gula næst, bara beinlega skula. Það gott. Þetta svona. Finna þessi gömping bara, play in game og spottar. Amor, hann sé ekki móðu. Yeah, yeah. I'll kill you in time. That hit landed on a pin ass now. I'm still in the country and I'm going for my money. I'm on. Animal. PS. Mér að vera ekki meira og annar bara
Þetta skiptir mig mál, þetta á svæðinu miklu veit ekki. Agnum tötun sama hérna. Och prata. Så det är en mer tid att första. Kan du en kissing i när det? Svona skipt einhver bara vettja hérna mér við svona ok åtta. Rísu pakkinn meira upp, ok? Ok. Þessi. Ok, hann er ok. Þessi útur og mú takk á að býja því. Ekki barðað að búum. Huh? Nej.
Took it on, okay. Keď je vina, no ja. Pues no, eso no te había avisado. Hún getur búið bara sílur hún, ok. Kom gæði honum, ok. Sílur hún búið, eitthvað ekki pengið með þetta, update, ok. Það gott. Yeah, okay. Still on the mini league, okay? Come on, come on, come on, okay? Penis, they keep no. Or, or. Kill him, oh, damn it. Oh, huh?
Look at that. Huh? I could get for this. That's a bond. Angle part poor neat. Come on in, no, listen. Gables. Eitt langur partur. Fóka. Ríkning. Já, það sagði svo, þau eru að leipa þessi kænir, lítið sig. Autogs, let's go.
Ég er alltaf eins og nýttir líkum. Glýt. Trúm. Nei. Jæja. Go, go, go. Baby. My life, man. Oh, you were dead. Yeehaw, baby. Næste time. Thank you.
units has used all its ammunition. Our men flee the field of battle. This is a safe display. An entire unit has perished. Men flee the field of battle. This is a safe display. Ekki þurft að myndja, wow. I missed that. Oh, I missed the Mickey Venom. Okay. Nice getting one. Alright. We got there. Here is the main one. Ekki mættir inn í hennan auðvitað rætt.
men der kan koste mig noget. Okay. Spring camp, spring.